Naimbag nga bigat, aldaw, malam, kan review amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito programa tayo naimbag nga damag. Naimbag nga damag amang tidnamnama, ken liwliwa kada tayo iti daytoy apanawen. Ni Apo Jesus, tagbendisyon, tintayo panagdayaw, ken panagkararag iti daytoy arabii. Kakabsat, awisen ta kayo, kantaan tayo dayto yung kanta, manubot ko di agsarday. Manubot ko di agsarday, nasudsudingan to'y biyag. Iti dala na napegad, manubot sikat kadwam. Tadenam, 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 tadenam. Iti dala na napegad, manubot sikat kadwam. Jak sa pulenti sanikwa, uray dayaw ken ragsam. Jak si kurenti agpanglaw, no si kalati kadwam. Tadenam, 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 tadenam. Iti dala na napegad, manubot sikat kadwam. Oray nasip ngeti ayan, ken nadawel ti baybay. Iti amin mabaelak, no si kalati kadwam. Tadenam, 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 tadenam. Iti dala na napegad, manubot sikat kadwam. Naimbag nga rabiyo amin kakabsat, ket kablaawan da kayo, iti maysa ana parabor nga oras tayo, itin tayo panagdayaw, ken panagkararag iti daytoy nga rabi. Ket kayat ko nga kablawan da kayo kabsat, dita Pangasinan, dita Ilocos, ken kasamo dita Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, ken ditoy Tarlac, ken addapay dagiti kabsat ditoy Pampanga nga Ilocano, nagbuybuya, ken ditoy Metro Manila, addapay jay Davao, ken Cotabato, ken dadumapay nga lugar, ken kastamot kadagiti kabsat tayo dita Amerika, ni Apo Diyos ko matiagbendisyon kada kayam amin, dita South Korea, kadagiti kamkamong ni Pastor Rosemary Rapanot, na imbag nga rabi amin, nga awan labas na, ken kastamot kada kayo dita Abu Dhabi, ken dita Italy, ken Madrid, Spain, ken EJ Israel, dagiti kabsat ng Ilocano, ken kadagiti amin na kamkamong ni Pastor John Vern Lungob dita Abu Dhabi, ken kastamot nga dapay agbuybuy di Canada, dagiti family ti Pasis kakabsat, ken Pinto, Ate Army Pinto, ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayam amin dita Canada, ken kadagiti dadumapay nga lugar di Australia, ken New Zealand, kahit makitkitak dagiti komento yo kakabsat. Ni Apo Diyos ko iti agbendisyon kada tayo amin iti daytoy nga rabi. Ket nagasat, ken naparabor nga
panagkasangayo amin kakabsat, da kayo nga agkasangay iti daytoy nga lawas, ken iti napalabas nga lawas ni kabsat nga Justin May Antonio, ken ni Nanay Presi Ancheta iti 7, ken 12 ni Justin May Antonio. Ken kada kayo amin kakabsat nga grambak iti panakadanon, iti panagkasangay yo ni Apo Diyos kuma, iti mangipaay, tadadupay nga bendisyon, ken parabor iti tawen kada kayo. Agkararag tayo, kakabsat, dawatik agkararag tayo, naindaklan, ken manakabalin nga Diyos, ipeksami, iti panagyaman mi ken ka, iti daytoy nga oras, nga insagot mo kada kami, iti aldaw, iti Sabado, tapno agmaymaysa kami, nga dumawat iti kaasim. Bendisyon na mga Diyos, anak mo, nga mangiwaragawag iti sasaom iti daytoy nga oras. Ket dagiti iti dawat ken kararag ko, babon iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Amen. Kakabsat iti naimbag damag ket masarakan ditoy surat iti Aramid kapitulo maysa versikulo 3 aging gana iti 5. Ket kastoy iti maibasa iti naimbag damag Biblia. Ket iti lasod ti upat pulong aldaw, kalpasan iti papatay na, namin adu ang nagparang kadakwada, iti na dumuduma awagas, amang paneknek apudno asibibiyag. Nakita da ni Jesus ket sinarita na kadakwada ti may papan iti pagarian iti Diyos. Idinagurnong da, imbilin ni Jesus kadakwada, di kayo pumampanaw dito'y Jerusalem, taurayan nyo ti inkariti Ama, kas imbagak kada kayo. Namunyag ni Juan iti danom, ngem kalpasan sa bagmano paingaldaw, mabunyagan kayto iti Espiritu Santo. Kakabsat, makita tayo babaon iti daytoy nga naibasa, iti daytoy nga rabii, ket bayat iti panangisuro ni Apo tayo nga Hesukristo, ken panangikasabana, iti naimbag damag, ingkarina, kadagiti adalan na, adi na ida baybayan. Nagsayaat, ket din kakabsat, daytoy nga inaramid ni Apo tayo nga Hesukristo, nga saan na nga binaybayan dagiti adalan na. Ket iti masansan nga panangaramid na iti daytoy ket saan alimod ken kuana ti pagkapuyan dagitoy nga adalan na kakabsat. Kalpasan amatungpal ti impadtuna nga inay papatay ken iuli na ijay langit. Idi mapaneknekan dagiti adalan ang nagungar ni Apo tayo nga Hesukristo manipod itanem, nagtaong pay iti 40 akas imbasak, 40 aldaw, anang ikasaba iti pagarian iti Diyos. Kas pamasinggod ken kinapudno ti inkarina, apan nakabalin. Kakabsat dito ay idinagurnong dagitoy nga apostoles, imbilin ni Apo tayo Jesus kadakwada, nga dida pumampanaw ijay Jerusalem, taurayin dati inkariti Ama, nga imbaga na kadakwada. Iso nga, dito ay imbaga na pa'y, akas imbasak tatay, namunyag ni Juan iti danom, ngen kalpasan na ti sumagmamano pa'y ngaldaw, nabunyagan kayto iti Espiritu Santo. Kuna na iti versikulo 5 kakabsat. Iso nga, nalawag kada tayo, nga tunggal mamati ken adalan ni Apo tayo nga Hesukristo, ket rumbong laong, ang mapadasan na iti panakabunyag. Ti bilag ken panakabalin, kas pudno nga adalan ni Apo Hesukristo. Iso nga napaamamati ak napadasan to'y daytoy, panakabunyag tayo iti danom, ken kastamot iti Espiritu ti Diyos, ta isumot insagot na, kadagiti adalan na ken kadatayo kakabsat. Edi nalpasen iti trabaho ni Apo Hesukristo, ikat
awan sa bali nga imbati na no diket iti Espiritu Santo. Isu ita iti aggargaraw iti biyag tayo. Ket no masideg tayo kani Apo Hesus Kristo ket babaon iti Espiritu Santo. Gapot iti Espiritu Santo ket nabilag kakabsat. Ket ngarod iti maysa mamati wenno adala ni Apo ti Hesus Kristo ket naayaban kakabsat. Tapno mabunyagan iti Espiritu Santo ken naibagapay ni Apo tayo Hesus Kristo nga awan duadwang anyen ti tao anyen ti pannakabalin iti Espiritu Santo iti biag tayo kakabsat. Isu nga dadya kanta nga Come Holy Spirit, I need you. Nagpintas na nga kanta. Kantahan tayo man kakabsat. Come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, I pray. Come with your own strength and thy power. Come with your own special way. Medyo nalipat ako dahil nga kanta na bayagan kakabsat. Ngayon nagsayat ket di nga awawisen tayo iti Espiritu Santo. Tapno isuna iti agnood ditoy biag tayo kakabsat. Ket daytoy iti rumbong laong nga ramiden tayo. Nga rumbong nga ron akas tunggal mamati ken ni Apo tayong Hesus Kristo nga gunoden tayo iti naikari apan nakabalin manipod ken Apo Dios. Gunoden tayo iti inkari ni Apo Dios nga agnaed kada tayo iti Espiritu iti Dios nga isu ti aggargaraw kada tayo. Isu no nga umayab no agkararag tayo ket ibaga tayo, Apo Dios, babawan iti Santo mong Espiritu, ket paimbagon nakadi. Kaasyan nakadi, tulungan nakadi, saan nakadi abaybayan, ilisi nakadi iti peggad, iyadayo nakadagita nyaman, nga sagsagabaan iti daytoy nga biag. No mampay, kada tayo kakabsat, amamati, ket saan tayo mo't nga exempted, kadagitoy nga bambanag datayo amin ket magna kadagiti rigat iti daytoy nga biag ngem kalpasan na daytoy nga suot nga mapadpadasan ti biag ket umaymet iti namay iti presensya iti Dios. Isu nga iti daytoy nga rabi kakabsat awaten tayo iti naikari nga Espiritu Santo nga isu iti impaay ni Apo Hesus kadagiti disipulo na ken uray pay kada tayo iti daytoy nga panawen. Ni Apo Dios kuma iti agbendisyon kada tayo amin iti daytoy nga rabii. Ket awisen da kayo kakabsat akan taon tayo daytoy nga kanta amok ti Dios di naktubaybayan ken amok ti Dios songbatan na ti kararag ko sa dawatek ngagmaymay tayo ng agkararag iti daytoy nga rabii. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos sungbatan ng kararag ko. Amok ti Diyos sungbatan ng kararag ko. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan ng kararag ko.
Agkararag tayo, when amami nga nasantuan, mamati kami, at di na kami baybayan. Ken mamati kami, O Diyos, asong batam, dagiti araraw, ken dawat mi ken ka. Iti daytoy nga oras, O Diyos, idawdawatan mi tintero ang lubong, iti daytoy nga gundaway. Agsaknap ka di, O Apo, iti kinatal na. Ket daman dagiti saan na pagkiinawatan. Ket dawaten mi kadi, O Apo, nga isurum kadi kadagiti tunggal pangulo iti tunggal nasyon ngagtutungtung da kumaan nasayaat, O Dios. Sika kadi, O Apo, iti makibiyang kadakwada tapno kasta, O Apo, ket mayadayo iti anyaman nga saan nga nasayaat dagiti amin nga anak mo, O Apo. Ket amami nga nasantuan, ikamatalik mi ken ka iti nasyon mi nga Pilipinas. Iyadayom kadi daytoy nga nasyon iti anyaman na didigra iti daytoy nga tawen. Ket Apo, bendisyonam kadi iti dagiti leaders mi Apo. Asapay ko tagtultuloy iti panangipaayda iti tulong kadagiti anyaman nga agkasapulan. Bendisyonam kadi Apo dagiti amin nga agtratrabaho iti unig ti hospital, dagiti doctors, nurses, midwives, ken dagiti medtech ken daddo mapay. Kamatelek ni ken ko Apo dagiti iti nasayat nga salunat kadakwada. Ket asapay ko ta umimbag dagiti amin nga pasyente daw Apo iti daytoy nga panawon. Ken idawat mi asapay ko nga mapukawon iti virus gapo iti COVID. Ket bendisyonam kadi dagiti kabsat mi nga sanlao nga na COVID no di ket adda dagiti dadumapay as sakit nga dakadakwada. Ipatay mo kadi ti manakabalin imam kadakwada, O Dios, iti daytoy nga rabi ket anyaman dagiti paset ti bagida nga matarimaan, O Apo, ket Apo Dios kasyam ket paimbagom kadi isuda. When amami nga nasantuan, bendisyonam dagiti amin nagkasangay iti daytoy nga rabi ken nagselebrar iti wedding anniversary da. Kamatelek mi ken ka Apo dagitoy nga anak mo nga agyaman ken ka iti daytoy nga oras. Ken kastamat, O Dios, nga bendisyonam di kakabsat ning OFW nagtatrabaho di balasiw taaw. Kamatelek mi ken ka Apo dagiti pamilya da nga adda ditoy Pilipinas. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi iti iglesia, iti United Methodist Church, bendisyonam dagiti amin nga adipen mo Apo, when agserserbiken ka. Kang ronan dagiti anak mo, ngagtultuloy, iti panangiwarnak da iti naimbaga damag. Bendisyonam dagiti amin na kamkameng ni O Diyos, iti daytoy nga rabii, bendisyonam iti panaginanada. Ket makainanada kadi anasayaat, tapno ito bigat, agtultuloy da O Apo, ngagdayaw ken ka. Ket dagiti ti dawat ken kararag ko babon ni tinagan ni Apo to yung Hesus Kristo. Amen. Naimbag nga rabi ti amin kakabsat ket madaydayaw ni Apo tayong Hesus Kristo. Ket sapay ko makainan natin nga nasayaat iti daytoy nga rabi tapno inton bigat agtultuloy tayo iti agdaydayaw ken ni Apo Dios. Naimbag nga rabiyo. Amen.